Дьэ бу үтүө сарсыарда биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ урукку кэмнэргэ саҥа күн биэрии ыытааччыта билигин Кыым хаһыат эппиэттиир секретарэ Альберт Капрынов. Үтүө сарсыарданан Альберт. Үтүө сарсыарданан дорооболоруҥ. Саҥа үтүө сарсыарда эрдэ баайыктар хайдах эбитий? Хайдах туран кэллин? Өдү бадык туран келдим. Хаска туруппун хасыда 4 часка турбутум. Турбутум. Это то простыгын 5 часка турбутум. Ото 5 туран уже хуунан тараанан оҥостон бараттан алтанааха турбайыннаан кэллэҕим. Ото хас сыллааҕыта инник үлэлии сылдьыбыккын эн саҥа? Оо, мен буллаҕына хаан бастаан саҥа күн бииригэ 2010 сыллаахха кэлбитим. Оччолорго сөс студенный хиджертин бэһэс курса бүтэрээри диплом уруйартахпын чэ бэлиэтии көрөллөр эбитэ дуу ыҥыран холонон көрбөккүн диэннэринэн муһустарга муһустар эйгэтэ республика күнүн саҕанна кэлэн тахсыбытым. Кимниин тахсыбыккыный пааран? Онно буллаҕына ким Евгения Гурулева уонна Анна Кириллина мин үлэлээбитим. Чылы халы тылынан солбурсайдын. Оннук оннук үлэлээбиппин. Дьэ бу саҥа күн эйиэхэ тугу биэрбитэй? Эн билигин туспа эмиэ эйгэҕэ үлэлии сылдьаҕын? Отон туспа эйгэ наһаа дэммэтэ буолла. Биллэн турар, биир биир журналистика эйгэтэ гынан баран билетэргэ араас араас жанрдар буолла. Ол гынан баран мен аан бастаан журналист быһыытынан чэ бу биэриибин саҥа күнтэн саҕалаабытым, үлэбин хамнаспын. Онно буоллаҕына оттон Тэбээбэр ылынан хаалбытым диэн бу бэрт кылгас бу 5 мүнүүтэ иһигэр, 6 мүнүүтэ иһигэр дьону кытта кэпсэтэргэ, дьону билиэтиллиэхтээх арыйарга, оннуттан уопсайынан үлэ-хамнаска үөрэннэҕим дии. Сарсыардаттан киһи күн аайы эрдэ туран, ол 5-6 чааска туран кэлэр эмиэ сыанан арынан аҕабат буолла кими даҕаны. Оннук да киһи биллэн турар дисциплинаҕа, бэрээдэккэ, били киһи бэйэтин тардына сылдьарын, көрүнэ сылдьара үрдээх улахан төһүү күүс буолбута холобур. Аан бастакы эфиргин өйдүүгүн итиккитин чуган сыллаах. Аан Улгутуулаах хайдах этэ? Аан бастаан эфирим муус устар, иккитинчи уһуннаах муус устар хүрбэ аҕыс күнүгэр быһалаах этэ. Өссө күнүн дьылатын отон наһаа долгутуулаах этэ буоллаҕа диэбитэ. Хаһан даҕаны видео телевидение диэҥҥэ элбэхтэ. Ол этэ иккитэ сылдьыбытым. Иккитэ кэлэн ыгырдьык быһыытынан кыттан барбытым. Онтон дьэ ол кэлэн баран били киһи бэйэтин ытааччыбыт хонор наһаа наһаа долгуйар этэ. Иннигэр наһайдаан хаалбыппын. Ол иннинэ күн били бииргэ үөрэммит доҕорум однокурсникым Олег Кулисов талбан бииритиэр кэлэммин онно камера кэннигэр олорбуппун өйдүүбүн. Хайдах ыытарын, тугу гынарын көрөөрү онтон дьэ бэйэм долгуйбутум гынан баран чэ хаҥалаатыбыт камера холбонно диэбиттэрэ хайдах долгуйун бааһан хаалбыта. Дьэ, аны билигин буллаҕына Альберт уруккугун санааҥҥын подводката сюжеты билигиннэр эрэ көрөөччүлэр. Дуо? Көрө. Все Бастакы камера да? Ону хайдах халыр бүгүн Көрө. Күн доҕоттор оттон киһи санаата уон күүстээх буоллаҕына кини баҕарбыт баҕата барыта туолуохтаах. Оттон саҥа дьыл бырааһынньыгын саҕана дьон бары баҕа санааларын этэр уонна олоххо киллэрэр ыра санаалаах буолаллар. Оттон билигин аан дойду үрдүнэн илиҥҥи саҥа дьылы бэлиэтииллэр. Салгыы биһиги кэрэспэдьиэммит Екатерина Эверстова дьонтон баҕа санааларын туһунан туоһуласта. Ол туһунан көрүөх. Илиҥҥи халандаарынан бу күннэргэ баҕа санаа картатын оҥорор күннэрэ үүнэн тураллар. Онуоха биһи дьон-сэргэ республика хайдарын туһугар туох баҕа санаалаахтарын билээрибит ыйытык оҥордубут. Эн республика хайдарыгар туох баҕа санаалааххыный? Мин баҕарыам этэ тох мусора перерабатывающий завод Индия курдуктары. Аны уруһуйдуум давно. Оннук суох эбит диэн көрбүтүм. Тугу баҕараҕыный саха сиригэр быйылгы дьылга? Хайдыыны, тупсууну, ону киһи кыһын уруһуйдаабат. Чэ тугу уруһуйдуоххун сөп? Өрүү наар күн тыктын диэн. Ороппут араас буоларын ханна гынабын? Дьэ уруһуйдаан көрдөрөрө уулуссар уруһуйдуоххун сөп, массыына уруһуйдуоххун сөп. Дворника нарисую. С лопатой. Чтоб город чистый был у нас. Чистота диэн хуруйунна. Ырааһырдыҥҥына баҕарабын. Ол иһин эмиэ сибиркиир уйдуун да. Элбэх сибиккүүнүөн баҕараҕын? Аха. Экологиябыт ырааһырдыҥҥына. Так, я бы еще хотела, чтобы было побольше детских площадок, чистых. И, возможно, я не знаю, качельки. И, возможно, этот специальные места для выгула собачек. Такие, чтобы они не гадили на детских площадках. Ой, хатан хадар уйду. Анааҕын уруйуоххун сөп эбэтэр уруйдаап олоххуна. Бүлүү өрүһү ыраастаатыннар диэн. Элбэх детский садтарын оскуолалар баар буолалар баран. Баҕанаабыт туоллун диэн баран уруйдуохха. Детсад уонна оскуолалар. Детсад уонна оскуолалар. Киһи санаата туолар диэн итэҕэйэҕин дуо? Итэҕэйэбин. Күүскэ ханата туолар? Туолун сөп, но для этого надо тоже со своей стороны механныгар усилия баар буолуон надо. Улахан баҕанаалаах улахана туолар. Ону хайдах Күүстээх. Оту бэйэҥ бэйэҕини ол баҕанаан толорор туоларын туһугар настройкалааҥҥын ол ол туһугар үлэлиигин бо. Просто элбэхтик ол туһунан саныаххын наада, баҕарыаххын наада, эбэһээт барыта толуо диэн төбөҕөр саныаххын наада. Куһаҕан негативнай санааны бэйэҥ диэки тардыбакка эрэ. Киһи баҕардааны туубаарын ситиһэр диэн. Карта желаний да. Там бары оннук маннык эрэйдээх дьылларым баҕарабын. Үөрбүт. Үөрбүт, ким да дьоллоох, ким да хомойботун, үөрэ-көтө, бу күнү наһаа үчүгдүк уруһуйдаабыттар как раз. Киһи ис санааттан то үчүгэй ханыырыттаҕына баҕа санаата туолар. Көрсүбүт дьоммутун кытта баҕа санаа картатын оҥордубут. Манна көстөрүнэн ыраас халлаан, элбэх оҕо оонньуур сынньанар площадкалара, ыраас куорат уонна өрүү мас-от кибэкки аттыбытыгар элбэх баар буоллун уонна сирэйбитигэр мичээр баар буоллун диэн көрдөрдүлэр. Күнү доҕоттор бар дьон сүрдээх үчүгэй баҕа санаалаах эбит ол баҕа санаалара биһиги олоххо киирэригэр уонна туоларыгар баҕарабыт. Аха, дьэ, Альберт, эн туох умнуллубат түгэннэри Көрүдьүөс баар түгэннэр бааллара саҥа буолуо. күҥҥэ Ото хаамай умнуллубат түгэн диэн туох дьон ыҥырбыт ыалдьыттарын биэриигэ кэлбэттэрэ баар буолааччы. Ол хаҕа ол хаҕа улахан били этэргэ учуттаха авария ыксаллаах быһымайгы уһук буолааччы. Онтон дьахада тахааччы. Хас онтон тараастаан тахсаллар. Ардыгар буоллаҕына бэлэм клип баар буолан киһи клип ыытыан сөп, туох орохонун баар буолан хонун ыытыан сөп, отон хуох буолан тахайыаххын бэн харанга тиийэҕин. Сэрээккэлээн көрдөрүөххүн өптө. Оннук кымматаам хаһан даҕаны. Биирдэ буоллаҕына туох этэ? Биир ыалдьыппыт кэлбэтэҕэ. Уонна хассыныгар хассыарда хассыныга тиийэн кэлбитэ холобур. Оннук эмиэ буолааччы. Онон Күннэрин буккуйан. Күнүн буккуйан кэбиһэхтээбит хайаабыт. Тунна кэмигэр наһаа көрөйүс булбатаҕа гынан бар билиһан атахтан киһи ыксаллаах баар. Күлүөх курдук ээ. Бэҕэһэттэн Алексей Константинов кэлэ сылдьыбыта эмиэ аны ахтан санаан ааспыта туох диир аһары долгуйамын сценарийбын олох хыттыым анныгар тутан ороммун. Төһө бэлэмнэнэр этигин? Сценарий буйаргар. Сценарий ол мен хайыр этим наһаа өр бэлэмнэннэхпинэ хайаан хаалар этим били. Киһин төттөрүтүн бутуллан киирэн барар туга тиэхтээҕэ этим тугу саҥарыахтаах диэн буолан инньэ гынан буолун иннинэ күн сүрдүк дьааҕан хайаан баран таһасырда кэлинэ бидде ките көрдөххөн киһи. Сүрүн хаамытын биллэх. Сүрүн хаамытын биллэхэ киһи били бэйэтэ импровизациялаан даҕаны диэх иһин иһин баран иһээччи. Оны дьэ бу саҥа күн 15 сылынан истиҥ илдьиккин. Билэн туран, саҥа күн 15 сылын бэлиэтирэ үрдээх үчүгэй тэрээһин. Сөп. Өссө даҕаны инникитин бу курдук 15 эрэ буолбакка, хаҥаттан хаҥа юбилейдери бэлиэтээн, өссө хайдан, иннин диэки баран истин, онтон биллэн турар, бииргэ үлэлээбит бары коллегаларбын, биир идэлээхтэрбин бу үөрүүлээх күнгүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Туох баар баҕа санааҕыт барыта туоллуҥ, олоххут табыллан, үлэҕит-хамнаскыт тахсан истин диэхпин. Махтал.